Ubah Charles Pongrup MLA Kadang Thumai Constituency ulong bo un Christian ting ban Punjab yu kurtong na Congress hakani election jit nom ikhmat steng samoy na mon constituency kaban long hakalai bu trik rusaw arja arpui ulong ba kamon kaneng kaladu yu nom ikhmat lead ba David Inongrum haka artrik rompang arja arpui ubadeiru ukun jong ba Charles dak bay thu ba hadien kejingklat no MLA kamon kaneng kinong kit kam ka parti kilawan bani kendu pat panjingmun ulai thu ba mu ulas dang ban yekran na kabanta election hakate constituency Henry nakayiyang ba Charles ularay ba nom say kertong na yiyang bat i haka party bakan simray. Nado ba klat kumtu MLA jong Morokneng umba David di nakaliang juga parti nakaliang ka Morokneng block kilawan ikindoyenga. Ban pan ya ka jingmut lani ka rai jong aku mukpa kain umba pinlek no. Di abang ya syong siyeng semngia kren ba nginum say kandidat na yeng namar ngimdan hiru pat plus kani kamdi kanong ginti jonga kadi ke parti ke banrai desim dadap kren kumta ke parti ke larai ke rasimi ke rai perkilawat kandidat perkilayo yu we kandidat de kata kalong kamdi ba kadi ke rai jong sim kadi jong parti baru kowe ya ba ke rai ke parti ke munjur tengah ru munjur lagi betul yang cukup ai kerja kesan ka ba wa ka job ni ada apa ikan aku tu porte ngin gambar wan kini ka kubet tingin la epsang ada rung sigi sunang ba fer ada kren wad la kataru pasu uno kasimu umat kumperengan ini le no kani ka kam sain protete ngundan la ni habile tinggal ayat tinggal kesyani tabawan kani ka lockdown mentah sedet kipin biang tabi kibiang ngamtip ladaka ya dengan komiti blok kongres tambah aku mengekren ba unu riu bakwa ban yang udan ko hak ban pan Henry ha follow ika procedure kan de kum kajing sngo juga ke procedure lalu menu ke lakut tiga syong mentah ke Pradesh Election Committee ke syong la saya kadwe beji banrai kain bagian pidiang itu ke application ladak kaladan kain ngamtip budan banyak rai horor kini ngomong kini tombolong ba kejing temu kejing kwa jong kono no keseng kedi menlong kumtai bagi penyang kandidat nia kesan teli nia kesan hok kenam bakin poi sekatong te kata te kai ke wanjate tong beli bote